Ai, estou hacang. Kari kiran bala adu na ingo. Yani tene mana hai. Yani shi. Adu yabla sunya yada. Dako ba? Sigay! Ash. Hacang ay nuai terus ane dah han bisrak pasti. Tau. Asyagai. Asyagai. Tau hacang. Kari kiran bala adu na ingo. Yani tene mana hai. Yani shi. Adu yabla sunya yada. Ôi cha Tombi! Ôi cha Tombi! Cha Tombi! Kanina ba kung bangkagoy dugo? Ako'y kay yang thong doy no. Kangsoy daw eh. Ha? Kangsoy! Kari sak to ba? Kangsoy daw eh ba kangsoy? Kari no ni. Ay na hadi sak thong ba hai ba ni kay no mana ako'y masat kian to rai mo. Chin tabak dam dam. Oh, thong eh. Kangsoy thong eh ba? Oh, adu di ya pare sa la roi nang. Adu di ko. Sak sa thu ra ji ko. Abada daw na eh. Ahan ni kay na. Mating kita dun pang biyak eh. Kari. Oh, tirage. Oh, tiro. Thôi bi ơi mày nè siêu giờ. Cái lá thì tây. Hanu ni. Không phải số không à. Babung à? Babung. Cái ta đâu kìa. Ô Babung. Cái này ngầu đúng hay chơi lấy chứ nào. Ngầu thì. Babung à, đang ngầu rồi bọn đang bỏ. À sao con ngầu vậy ta? Babung cái nó cái ai impan đấy này, oza này, cùng gắng chứ oza vậy bạn. Hả? Cùng gắng chứ oza vậy bạn. Ô father này bạn. Father, ô phải. Thôi biết. Cái nào nó mà không phổ biến. Coi thôi biết kháng là ra được. Kháng này. Hả? Kháng này à bạn. Ô. Mama na bane ba. Ô. Ta là mà đấy gì đi. Thôi biết thôi lo. Thôi biết. Cái này coi thôi biết. Ai là gì? Kháng là ra được muốn đi. À kháng này Babung. Babung đi cái hôm nay bị đi cái. Ai bro. À. Hawaii sak sa đấy sa. À. Nè. Hảo. Kun do za o ta kun pa din ba. Ô, father này hả bạn? Natti haba oza ni haba oza. Ô phải cái nó father rồi đi à Christian này. Oza, kun ka na kun ba se na cái gì đâu vậy ba. Na yadri rồi. À. Ô, anh cái khăn liêm mà cái nấm tàu vậy. Babung cái hôm nay bị đi cái. Hả? Ai bro. Ô ai đi sak sa đấy. Babu à. Hảo. Cái hôm nay bị đi cái hai bên haba. Hả? Ya ai đó hayeng hangsitse yumda satal yadaba am leira ba chuti thai gan satal thai gan sida iso yumda satal gan hagen lakone ba Oza na la fu dangari kita da biro. leira ke snok to dum haya tu Kare ap le ro ku sai ni ngari ma fu ni ba. leira ke ada am hongi koi pan de Cái gì nó mình này. Kun ga ngoi be ni na. ni gan tu yo han ni ga nong sa no ko ma Cái nó ba bung dang na doi ni na. Ê, nói như vậy chẳng ai đâu bộ. Ai bộ nó bị TV hay bên đó. Anh như số là sai khai lên mình kiran mala đó anh muốn yani tàu lên rồi đó. asya kai de Adu hay bên đó bộ nó như kiểu bộ. natti da babu ado ai su sat na ba taw lage ai hayeng sit to impan sa to ni na thieng ani ba han na ba taw lage Babu, ma cha lagi ye. Ma cha lagi ye. Ô, phải. Ê, bung nó ngay khôn nè. babung kai Anh đang lạc cái cái nó mà hàng ninh lên mình sai đấy. kai no hong yo Cái gì mỗi gì Jesus na Jesus si riu ra cả đó mình hình cái lấy mẹ chỉ sum ra là vậy. kai just story um taw ri na Ai na nga sai na ai di oza. Ku ba bung ji ma na ka ta thi ba ni na. Cái ai bị mà. ô Ba bung ji am pha sai ha ba. Ô, na kha ta thi bai thật ra đi tay. Babung CD hidak kay di sada bro. Hả? Hidak kay di sada bro. Na pang ba hidak sada bro. Na. Ô, phải. Yêu rồi bung. Yêu rồi cái bên bung à? Oh yaw lagi. Yêu rồi. Thôi bây giờ lâu lagi. Do dai oza. Oh chal lagi. Ko ngari na ka ni ko da. Ngari giti sang bay na ke. Ado ai na hai bữa Jesus to. Ado ang tang mo na khalo ko. Oh Babung. Chal lagi.
ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯗꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ The next day. ꯇꯥꯗꯥ ꯍꯥ? ꯇꯥꯗꯥ ꯑꯣ ꯇꯥꯗꯥ ꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯩꯅꯦꯕ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯩꯅꯦꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯈꯛ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣ ꯇꯥꯗꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯊꯥꯡꯁꯨ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯆꯪ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯍꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯅꯈꯤꯁꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯇꯥꯗꯥ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯪ ꯇꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯦꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯤꯔꯟ ꯕꯂꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯅꯤꯇꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣ ꯇꯥꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣ ꯐꯝꯒꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯐꯝꯒꯣꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯎꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯉꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯑꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯣ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯛꯀꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯣꯀꯦꯁꯣꯔꯗꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯧꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯝꯃ ꯆꯠꯂꯣ Some time later. ꯑꯣꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯐꯪꯉꯤ ꯆꯥꯕ ꯈꯛꯇꯪꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧꯒꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯂꯣꯏ ꯍꯩꯗꯣꯛꯑ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯃꯅꯥꯀꯟꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡꯇꯣꯛꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯁ ꯊꯣꯡ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯤ ꯆꯣꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤ ꯆꯦꯈꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯨꯠꯆꯜꯂ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯃꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯆꯦꯗ ꯆꯦꯆꯦꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯆꯠꯂꯣ. ꯍꯪꯕꯤꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯣꯡꯉꯨ ꯌꯥꯕꯅꯦ ꯇꯟꯕꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯩꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯕ ꯀꯣꯏꯕ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯑꯌꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤꯀꯣ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯦ ꯆꯥꯕꯗ ꯇꯧ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯣꯝꯕꯧ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣꯕ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣꯃꯦ ꯍꯥ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯍꯧꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯈꯛ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯒ ꯈꯣꯠꯂꯒꯦꯒ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯇꯣꯝꯕ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯁꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯨꯃꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯣ ꯅꯪ ꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯒꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣ ꯇꯣꯝꯕꯧ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯗꯣ ꯄꯪꯕꯅꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯆꯦ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ
ผมมันสิให้จุ่มมาบ่ Kaino นั่ง pabo. กับผมอันนี้ให้ซะ Nang na. Na. Kari. Kaino. Tara na. Kayo ka. Bema. Raiko. Kanano na siya ba? Kanano? Kanano pa mo siya mo? 씨, 노현 도시, 노현 도시. Dako ba? I'm very sorry. Dako ba? Sigay,